Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ November ha pa 25 nyi, shiˉ peuˍ ngaˇ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 42 te leh 47 hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve hk'e k'o, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha geh lo tawˆ la leh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ laˬ gaˇ leh laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui maˇ na g'a ve le. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ maˇ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Nawˬ hui lehˬ nawˬ hui ve awˬ pa neˇhaiˬ geh lo laˬ leh, nawˬ hui ve awˬ pa a loˍ cawˇ ve hk'e te gaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ shu htaꞈ tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ maˇ g'a. Yawˇ heˍ ve tawˇ htaꞈ yaw ve teˇ yanˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e yaw ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ heˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, heˍ ve teˇ ceuˬ ve awˬ pa htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve tawˇ htaꞈ yaw ve pa taw, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ yonˍ. Ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve tehꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo a shu hpeuꞈ maˍ laˇ g'a tuˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ yaw ve k'o, aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ yonˍ ve le. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve pa taw, maˇ na tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ yaˇ lehˬ awˬ pa hkawˇ na yuˬ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve 16 g'aˇ teˇ g'aˇ, President သမ္မတ lonˉ hpehꞈ taˍ ve Abraham Lincoln, chaw moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ tawˇ yaw tuˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw cawˬ paw sha leh cuˇ yiˍ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve a maꞈ teˇ g'aˇ chi tu la leh k'oˆ ve ceˇ, သမ္မတ lonˉ-oˬ, nawˬ dawˇ nawˇ laˇ. Nawˬ pa lehˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ ve hkuiˉ nuˆ tawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw leh သမ္မတ lonˉ htaꞈ k'oˆ pehˇ taˍ pehˆ tuˬ awˬ pon dawˇ law leh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Abraham Lincoln yawˇ tu la leh k'oˆ ve, Hpaˇ-oˬ, yoˬ mehˍ, ngaˬ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Ngaˬ pa lehˬ nawˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ve hkuiˉ nuˆ htaꞈ tawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ dawˇ a nyi, ngaˬ pa tawˇ laˇ ve hkuiˉ nuˆ teˇ hpaˍ nawˬ hui maˇ tcuhˉ sha ve cawˬ laˇ, tzuhꞈ-e ve cawˬ laˇ, maˇ daꞈ ve cawˬ laˇ. Ngaˬ pa htaꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ pa awˬ yawˇ te tuˬ ve kanˉ naꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te ve pa taw, ngaˬ pa tawˇ ve hkuiˉ nuˆ k'oˆ ve chi nawˬ hui awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, သမ္မတ lonˉ htaꞈ k'oˆ pehˆ yaw pehˆ gaˇ ve chi hpaˇ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˇ g'a leh, chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ kaꞈ gawˇ leh k'ai sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ shu htaꞈ taˍ nehˬ puiˉ ve, taˍ pehˆ puiˉ ve, venˇbaˆ taˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ yawˇ hui keuˆ laˬ kuiˬ aꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'eunˇ g'aꞈ ve yoˬ. Lehˬ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ g'aꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chaw ceuˬ chaw hk'eunˇ teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve sheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yehˬ k'a ca k'o, mehˆ shiˍ nyi leh taˇ caˇ mehˍ, naꞈ paw na leh caˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve, mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve awˬ teˇ ceuˬ, naꞈ paw na ve chaw shu k'oˆ ve yaw ve awˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, shu yaw ve shu k'oˆ chehˇ ve naꞈ paw na leh ca tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ ve chi ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'o, awˬ hk'eunˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'eunˇ, awˬ pa awˬ yaˇ, awˬ haiˬ awˬ haˆ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, chi ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hpu teˇ hpaˍ ve chaw mawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, awˬ puˍ htaꞈ nyi k'o, awˬ haiˬ htaꞈ yonˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ puˍ teˇ g'aˇ htoꞈ ma kanˉ te taˉ le, awˬ puˍ chi ve chi daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˉ k'o, yawˇ ve awˬ haiˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw hpu teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ yehˬ k'a yaˇ maˍ k'o, cawˇ ve daꞈ ve awˬ hk'eunˇ hk'aˇ teˇ maˍ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ awˬ bon naꞈ k'o, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ awˬ bon naꞈ ve, chi pa taw chaw ceuˬ chaw hk'eunˇ chi a yeˇ uiˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ hk'eunˇ hk'aˬ hk'e le ve le, ngaˬ hui ve awˬ pa chi a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 8 awˬ hk'aw lo, ka naˆ 42, 47 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Yuˇdaꞈ chaw Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ g'awˬ daꞈ ve, hteˇ daꞈ ve, k'oˆ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ, yawˇ hui Aˍbraˍhanˍ geh caˇ yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi, nawˬ hui Aˍbraˍhanˍ geh ve awˬ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ shiˍ cawˇ ve, ngaˬ haꞈ yuˬ cawˇ ve, ngaˬ k'oˆ yaw ve aꞈ maˍ na g'a cawˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ a loˍ ngaˬ maˇ te, ngaˬ G'uiˬsha geh laˬ ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve ceh tiˉ ngaˬ te ve, Ngaˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve, hk'e kaꞈ nawˬ hui awˬ ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ leh, ngaˬ venˇbaˆ taˍ ve, nawˬ hui awˬ G'uiˬsha yaˇ maˇ heˆ, nawˬ hui awˬ Saˍtanˍ ve yaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ geh daꞈ k'o daꞈ ve awˬ bon g'a ve, daꞈ ve awˬ shinˉ g'a ve, maˇ daꞈ k'o maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ shinˉ g'a ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, ngaˬ yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ te ve hk'e maˇ te. Nawˬ hui Aˍbraˍhanˍ te ve hk'e te maˇ te, Aˍbraˍhanˍ yaˇ maˇ heˆ. Nawˬ hui awˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ yaˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve chaw awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'eun awˬ yaꞈ la ve le k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi k'o shiˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ chi shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka nehˉ 39 te leh 41 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve hk'e k'o, Aˍbraˍhanˍ te ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha geh lo g'a kaˇ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve kaꞈ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ca ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ chi hk'e maˇ te. Nawˬ hui lehˬ nawˬ hui ve awˬ pa hk'a shuˍ shuˍ te ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ ciˍ ku awˬ hk'eun yuˬ law k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ yawˇ lehˬ pehˬ k'aw lawˬ tiˉ k'ai tuˬ yoˬ. Hpuiˇ awˬ hk'eun yuˬ law k'o lehˬ, shaˍ guiˬ aꞈ mawˬ k'o, maˇ chehˇ g'a geuꞈ ve awˬ liˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo yaꞈ la ve le. Ngaˬ hui ve awˬ pa chi a shu le? Ngaˬ hui chi a shu yaˇ le? Ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 16 awˬ hk'aw lo nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ paw piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ ngaˬ hui ve miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ k'o, daꞈ ve awˬ g'euˆ tiˉ ngaˬ hui g'a paw tuˬ ve, ngaˬ hui paw ve awˬ g'euˆ pa taw, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha yaˇ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve shaˉ hkiˆ chi, taˇ heꞈ chi shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw nawˬ aꞈ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ mvuh k'o, nawˬ G'uiˬsha yaˇ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve htaꞈ chi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ g'a k'oˆ g'a yaw g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve Awˬ pa a shu le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka nehˉ 30 leh 31 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ paw la htaˇ kaꞈ tanˬ leh mehˆ cuˉ ve chaw htaꞈ gu na piˇ ve pa taw, chaw oˇ ve hpaˇ awˬ pa awˬ e aꞈ kuˬ leh yonˍ laˇ chi nawˬ yaˇ heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ tehꞈ cehꞈ na nyi htaˇ, paw la htaˇ mehˆ cuˉ a ve yoˬ tehꞈ a shu gu na piˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve. Mehˆ mawˬ la ve chaw htaꞈ k'awꞈ kuˬ na ve teˇ htaˇ, mehˆ mawˬ la ve chaw chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9 ka nehˉ 30, 31 awˬ hk'aw lo, yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ ngaˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ mawˬ la piˇ lawˬ ve htawˇ, yawˇ hk'aˬ lo laˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ ve lehˬ anˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ yaˇ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve k'o, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ k'awˍ miˬ yaꞈ htaˇ kaꞈ tanˬ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ taˍ ve chaw htaꞈ shu mehˆ k'awꞈ mawˬ la piˇ lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ kaˇ jaw. Chaw oˇ ve lehˬ G'uiˬsha lo laˬ ve maˇ heˆ k'o, yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ paˍ a shu le k'o, mehˆ cuˉ paˍ yoˬ. Shu nyiˉ piˇ ve a shu le k'oˆ ve, Yeˍsuˆ gu na piˇ a ve, Yeˍsuˆ chi nawˬ htaꞈ gu na laˇ ve laˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ chi awˬ neˇ haiˬ neˇ geh ve chaw, Yeˍsuˆ chi awˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ chaw, Yeˍsuˆ chi venˇbaˆ yaˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, mvuhˇ k'awˍ miˬ yaꞈ htaˇ kaꞈ tanˬ leh mehˆ cuˉ a ve chaw mawˬ la piˇ g'a ve chaw, hk'aˬ hk'e te chaw haiˬ caˇ hpehꞈ g'a-o, G'uiˬsha geh laˬ ve chaw mehˆ k'o caˇ hpehꞈ g'a-o k'oˆ leh, yawˇ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ g'a ve k'oˆ ve chi, yawˇ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha tiˉ te laˇ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ leh G'uiˬsha geh lo laˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, shaˉ hkiˆ maˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yuˬ law k'o, a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ te ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ yawˇ ve a loˍ yawˇ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ k'o, yawˇ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ te tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve hk'e le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 10 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Awˬ pa awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa chehˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ hui maˇ yonˍ leh laˇ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ a loˍ cawˬ ve hk'e ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Awˬ pa lehˬ, yawˇ kanˉ te ve yawˇ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Awˬ pa k'oˆ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te kaꞈ cawˬ maˇ te kaꞈ, yawˇ ve a loˍ yawˇ maˇ te. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, G'uiˬsha-oˬ, maˇ heˆ k'o A pa-oˬ, kawˆ chi ngaˬ ponˬ k'ai la k'o ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, Geˍseˍmaˍniˆ hkawˇ hk'aw lo bon lawˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ maˇ lawˬ. Ponˬ g'a kuiˬ cawˬ kaꞈ maˇ, yawˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma lawˬ le. Hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ ve teˇ maˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve Roˉmaꞈ 12:1-2 awˬ hk'aw lo, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve, nawˬ hui ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ nawˬ hui te keunˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ g'a htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ loˇ cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 1, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh G'uiˬsha ve htaꞈ naꞈ uˉ te tuˬ ve tawˇ yaw tuˬ ve paw hkuˇ kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve law. Nawˬ hui daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve ceˇ. Yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ taˍ peuˬ. Hk'e te leh yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ g'a ve, G'uiˬsha hpawˇ lo huˉ yeˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ pa te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ yaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ g'a ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh g'a ve hk'e, ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ tiˉ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui a shu ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ le k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve leh, ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ nyi leh, ngaˬ hui ve awˬ pa htaꞈ shu shiˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ pa ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ haˉ hkui mvuhˇ shoˆ shehˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ pa awˬ e htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a laˇ. Maˍ sha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa awˬ e htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve ceuˬ htaꞈ piˇ g'a ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tehˬ tehˬ ve yoˬ law k'o, awˬ yaˇ hpehꞈ ve k'o awˬ pa hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve awˬ pa G'uiˬsha miˬguiˬ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ, yawˇ ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ la tcuh piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve chehˇ kuiˬ lo hk'a dehꞈ huˉ yeˬ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˆ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ hui g'a shiˍ ve pa taw, awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a keunˍ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve law. Chi htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha teˇ maˬ le le htaꞈ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a taˍ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve mui caˇ vaˇ caˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, ngaˬ hui yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keunˍ daꞈ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˆ tuˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ leh, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve hpaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. Mvuhˇ kaˆ ve gawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Yawˇ hui pon lehˬ ve aˉ poꞈ teˇ hpaˍ, yawˇ hui pon lehˬ ve aˉ poꞈ teˇ hpaˍ, yawˇ hui pon caˇ tuˬ dawˬ teˇ hpaˍ loˍ ve htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ kaꞈ hpaw laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ, a naˬ htaꞈ gu na laˇ-oˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Kanˉ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ leh hk'aw haw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ, chaw mawˇ a poˍ a pi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ-oˬ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le geh hk'a gaˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ jaˇ ve, awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te tawˆ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ htawˇ maˇ tawˍ, maˇ faˍ maˇ liˇ gaˬ la puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ la tcuh laˇ tuˬ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai leh daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'aw laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ, miˬguiˬ chi hk'oˆ hpehꞈ bawˬ jaˇ lawˬ, hpehꞈ bawˬ jaˇ lawˬ. Hpehꞈ gaˇ ve hk'e, hpehꞈ gaˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ g'a lawˬ, maˇ hpehꞈ g'a lawˬ. Dawˇ lawˇ ve hk'e, dawˇ lawˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ taˍ lawˬ, maˇ hpehꞈ taˍ lawˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ, miˬguiˬ chi hk'oˆ hpehꞈ bawˬ jaˇ lawˬ, hpehꞈ bawˬ jaˇ lawˬ. Ngaˬ ve a loˍ, ngaˬ ve a loˍ, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui gaˇ ve, ngaˬ hui gaˇ ve, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve, chi ve hk'a peu-eˬ, chi ve hk'a peu-eˬ maˇ hpehꞈ g'a lawˬ, maˇ hpehꞈ g'a lawˬ. G'uiˬsha a loˍ, G'uiˬsha a loˍ hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ, hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ, miˬguiˬ chi hk'oˆ hpehꞈ bawˬ jaˇ lawˬ, hpehꞈ bawˬ jaˇ lawˬ. Shu hpaw sha ve, shu hpaw sha ve, shu hpehꞈ sha ve, shu hpehꞈ sha ve, chi htaˇ mawˇ htaˇ, chi htaˇ mawˇ htaˇ ngaˬ hpehꞈ gaˇ jaˇ, ngaˬ hpehꞈ gaˇ jaˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ, miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ ha g'awˇ jaˇ, ngaˬ ha g'awˇ jaˇ. Ngaˬ ve a loˍ, ngaˬ ve a loˍ, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui gaˇ ve, ngaˬ hui gaˇ ve, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve, chi ve hk'a peu-eˬ, chi ve hk'a peu-eˬ maˇ hpehꞈ g'a lawˬ, maˇ hpehꞈ g'a lawˬ. G'uiˬsha a loˍ, G'uiˬsha a loˍ hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ, hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ, miˬguiˬ chi hk'oˆ hpehꞈ bawˬ jaˇ lawˬ, hpehꞈ bawˬ jaˇ lawˬ. Hk'aˬ ma co caˇ, hk'aˬ ma co caˇ leh ka te htawˇ, leh ka te htawˇ, hpehꞈ hk'aˇ maˇ mawˬ, hpehꞈ hk'aˇ maˇ mawˬ. Sho kuiˬ tiˉ yoˬ, sho kuiˬ tiˉ yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ, miˬguiˬ chi hk'oˆ hpehꞈ bawˬ jaˇ lawˬ, hpehꞈ bawˬ jaˇ lawˬ. Ngaˬ ve a loˍ, ngaˬ ve a loˍ, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui gaˇ ve, ngaˬ hui gaˇ ve, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve, chi ve hk'a peu-eˬ, chi ve hk'a peu-eˬ maˇ hpehꞈ g'a lawˬ, maˇ hpehꞈ g'a lawˬ. G'uiˬsha a loˍ, G'uiˬsha a loˍ hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ.